Hereng no kok jago kiri. Telang Malia bono kok simi kita sakan no bo. Kisip tangka. Bus lewat ring ka lang ma toy thaka. 2026 बिसिनि 18 तारिख मे सालमारिव हेजामारा आरडिब्लन बिसिङाव खबजांनाय दुग्रायबारि आमचायो पानथारि देबुन मंगै खरसा बुखुक bo watui jorao ferangkokjagui langma chomani bini high blood pressure butongo haini bagino watui jorao ferangkokmani bai bo langma arikha langma chonani nangkha bo thimani koktamano khanawino amchaini MLA eba montri amchaini MLA no karibo bo hastini montri porongmunang montri Biswiketu Deborma tini panthari Debormani nungkhungo thangi sogoikha logibo tongkha BC chairman Subhash Deborma tai kubuni adongrok montri nukhuni borok bai koklam salaika tei amaiklai achumsa ferangkokjagui langma chomani bai kha khamma yafarka nukhuni borok no tei thui thangnai panthari Debormani phola khakchangni bagi diaikha montri Biswiketu Deborma Jing tabu dugrai kameo phaijak thanai watui ni jorao ferangkogui chini buku khorsa langma arika amri bagai shuribaro oro bujongnai lesing bujono jei mansa ko logrinai bagai phaijak ke tam khane ba naturally jang ro pokrangkai jingabano sodor botongnan nango mobile ro use khayang na nango watui noba ferangkogru ro ke tam khane ba ishwar je borokno samong nangjago bonono dakti langi thango ke to bini Atta Shanti Tongthung abo suriyo tei future bo sing je kuno jarabo bom logi tongnai bom nok phungni logi tongnai oma haike sing je mansa chubalai nei phainai salobo jate chini dukuro singno leader ni chong rohka ba sing bom logi tongnai abo chin duty hambai दामबसनि जराबा हायके फेरं horni 12ta GBB साखाम नग रगता तलं जाखा Telang Malia. langsung Malia Malia. ठीक है वो Jokon kiri simi hin mal. एमने फेरं दा कगजाक ना किरि Hereng no kok jago kiri. Hereng kok no hini bobo sakata. फेरं कगजाक An sago no nangka ni sago. ने साखाम नग रग गाना Telang Malia. गिरि Telang Malia bono kok simi kita sakan no bo. Kisip tangka. Bus lewat ring ka lang ma toy thaka. Tepun kan sai Malia. जे फेरं नांगै थैनायनि मुंखौ Ko panthori. पान्थर बयस रबस An hele kusuta an king. Boys besar. Boya. Acolis. Acolis yin bisu ba Sung phela ya ta. एमने ताम रख खाइ दं बो Iku nok nu kong khaye busa ke nei bin bo takalai no masa kai wang bai bak sano. Kai lai jamata ga bobo. Adina ba ka ham kereng ki thang yu ro kaisa borong ni gusti ni nok thang lai hayo. Haye. Hai ke nyon nok oi ko got nang tong phai kata.